چی بود دوست؟ آزه گونده که توی من نیردونس اچا نیردونس طول آزه بومه که توی من نیه گوین گوچه خوشونس تا دو یا ملک کشری مسته من چیتا سه کس گزاری سنس اچا جا اینجون خدا زرد نرسی ملک تشو دوستنه چونچی آرام بجو بحره یا بلد پیشر مریض اینجوده دینه جی سانس که تلین ویسا پا تل بیسه اینجوده هر دیگه سماس نیر دومی دو کارو سایی نیر دومس نیر دومس طول اومانو گومی تون من ملو کسا خونس دینه ده زهی تک شو سینگی لپنی سامان بامان چه بزان پانچ با کونی لپنی لنس دو سایی اینجو دو لینه که اونس دی که تون من کونی سی پانس نگ طول اونس طول اومانو ناکوله کوله طول اومانو بام بکر نگه تلو پتالی اونس جولو کنس دینه ناکوله طول دیگه تان Yani çünkü şey önce aram bir şey. Yani diyor ki ağa piçe yoğun korun gittin cua. Su bemar sonrasa sürü teklif ediyordunsa. Sürü çan anokha karıyordunsa sarma çünse tüyünde ne di? Bloğe hastil lan mi? Kahani sarmi sajuda ne di? Bloğe kahani lan min. Dose di jagon gunduk sinzere jude. Bir şey pi. Gunduk sinzere. Gunduk. Bana donu barin sanay kahani lan. Diyor sayır gunduk sin. Kon is gunla nor balan kiosti ka. Dugot pakon. Diye olam diye. Tempusun da olam. دوائی فاسٹ ایڈ پیوین فاسٹ ایڈ پیوین جا اچھا دوائی بھائی جا سی دوسر مسئلہ مائی دی کالی بیمار سوزن آشکری دے جو دے بیمار سوزن دوسر وارٹ ہون دین داکسر ایڈ پیوین جا وارٹ پیوین اچھا یا جو آیا دی کے ٹین چین کھنے جو جا غلمات نبالو پا تبالو پا چوزا گرو بین جو دے گوانا کھیری چکن سے اچھا یہ تا یہ کل پین پا جو چو سکیوں پین پا دیگه نان چطور که همین پیش از دو چهار زبان یه تیم قامت با سوابق نشده پیش از دیگه نامین چطور سعال تیار بس مین پیش و دوستیو تیار بس پیش از چوک باستی سیتو بی هم گرم بس پیش از بر روی چطور سه چهام پیش یه گروه پیام چی که تجو نه بجیو تو یه نه استاد یالان سنه دو سیت پیش از سوار نه ل جذبات بون سوار نه ولا تیاری بنی تو که نه طرف نمین جو خود جذبات این گوزس لاته با منده ناتی هر گوشت لش توابا که اونس ناتی آوامی انار سلاس بسه سعی این جو خواهد زد دوسه تا دیو بس دوک پچ آمین گوشت شربانیم با یم با و شنا و وایت زد میشه این جو یا جوا یا جوا لانگری به من نجوا وان چی کال بین سری اتاس مایا سی چاول چی جو چاول چی کال بینا یا تا گروپ پی مینگت سامیت مایا میندا بچی جو انشا جو دهان چاول پچو کال بینه پهت پوزه سمت لکه سال دیگر میگر یا جوا نه یا جوا دو بالا جویی کنندی اچا عبدالسلام کی تیم کی سر جوده گوانا دیونی کنن سعیت چون چی چرا جوا تا زن بانزوس پنی جو او زن سال اچا سال تا نان پز زا چم پنی سن دو خر جون هست زوس نیا مینه یا تیم کی خور مون بیش چی چون نه سیل دیکا شرط کرده که فن من برو پانز آتا شور سون فیلا چه سمت با خدای پاره یه تام پورا عبدالسلام پی که پی نتیم علاقه لگ بسی چی نیستی گم بکه تو سیدی اچا هدر دو جنی هدر زریده اینو نماین علاق بسی و درایم اچا هدر مت سعی کرد سعی دربش دون گم بکه تو سیدی گوان عبدالسلام پی دیگه زیجو باقی دکونی روزی کوتی زوسه دوباره یه مرغانی شکریه. اینکه نه دی کافی تاریخ ات پاپ دوستن پی که می‌بال لعای دیگه تونست جو دیگه نتی منتال پیه چه می‌دانی سوم سن جو یه تان دی کمپو یه تان سه پینه که کامل جی نه سه یه جو دیگه تان چی که تا نه یه جی جو چه کوتی زوس پینه بر کوتی دوست جو چه نه توای که رگاب تو نه توای که رلو چه تونست جو تونه یه تی لانگری سوم پا نه یه آپو جعفر جو آپو جعفر لانگری پا چی کال سیاد گون لانگری چه کال جو خوکالس روتی تا چند پرانتز زوس دوستی از پاک پس خوبی تیاریت ایا مهربانی از کجی گم تون سوس یه باشی سی دو نه یه تن سو نه چه تون خور بازار یه ده دو نه این شبیه قاعده تین چی کار میکنی سردی که نه باز میته چی شوی بورام جیو بارن سبزی دوستی چه خون استمد با تیار تیاری سر چه جیس موری جولی نخاتم سو یهونی چه جو نه گامبال تو جوره آه یه کن بیسته بیسته آچه من نه داشت هر بال کیو مسوس این چالا یا جو یا مهربانی دو بالا نه دیکا سب سے بڑا لنگر این تھونے پنجو چوک پر جو اچھا چوک پر چھو لنگر پر یوں جو دان تن غتا سے جو دونی تقریبا 40 سے زیادہ می دکھ سے ہیں اور جو یہ لنگر چکے پن جو مختلف مختلف ہے نا پنجابی ریمی جو اور تن کو نکھون باقاعدہ جان دکھ سے زان بان دین جو تن کو نہیں تھون دوسرے کا وان یتی لنگری سن پجو اسی صاحب ہے دری مینوں چ شامل بسپا عوام لا ہاں سی تا دی شرباس پاس پیون دسم دو تا خد دو تا شامل کا شامل کمت ما بیوں
Kolangazi motor roti şos konu suju namkin çakal konu la tan jual suju inji bara baji roti konu. Ya yeten pe yata suju Zakir Bakır Marşe sabi nujude. Acha dekha na diten pe ju Marşe Mahmut. Acha ju ni men sardi. Acha ya grupa na de ju ju. Yuta sohar ju ngaya dimi onde. Mahsus bezere jude madi yo jude ke kabakar yo. Acha ko de di Marşe. Haji saga Haji sab garzo. Haji sab ta yo intayang balan juti tan somi du dia na do balan ju di chen pen ju dile ya ma di sa trimati ju ma ne shat ba di kan flas ke chu se acha ngalas pa de ko pa di ba di ya ji bas na na bas pa di hay hay masail bas masail bas sang ba khat ju se ni ni duk pi duk si sa ma ma da da ku ju de gan di ke ten chi ko se chat ba so se acha chu mu chu se da ni chat ko thik ko ju hat la da mu ba pe chi ni un ni si dan ta de ne jik se di on se na espace pa cha de ni ya ju do ba la ju di ten pe ju de Marşe sahibi oranati nazim yo jude oldi nazim yo ju wen eta roti poti so sene ju gel ta sel hay roti so su ju serbi di jo jo khuroj po ittifaq po ittihad po se legne le hum so ju acha oldi me shayad yo pehli baar ju tu jus jazbi ko on se jitse mi hay me un qayadat nu charmo ne qayadat nu jus se bes bes po lekin ju butun yang ata la kos pas me kos pas me lekin inshallah yo barqarar ju na oldi se یا جو بہت بہت مہربانی جو یا جو دو بالا دی کا سنی دکھ سے نجو دے چنا لے کتا چیز میں پندی کا روٹی اچھا اچھا اتا الگ الگ بس تا سلپو سرمون کو ہم برمون کو پالبس کو ہے یہ تا کافی سہولت ہے چجو کافی ٹین بندی کے تا سے بنا جو اچھا یہ تا چبے بند بس چبے مسود دو بالا جو نہیں دی کے کم چگی تھنی نہیں Bana tam kim fokusu, bana di ka roti buti sen ucude, bana tira şu diliye ti langari sun pasar. Neya sabi? Neya sabi? Çita şu ya tam kom eri avamla. Neya şu dosе simple gibi set. Çaz bana dosе last in çok harcın son spajum ya. To dosе çarni simple ne çiz ucu. Yamu bezju. To dosе çabe ister beset or. Pura latte on seju. De balla. Dosе am çünkü roti zen deju deballa yeti kem yeti kem çıktı ettin şu yoksa da kem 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 şu men podi kem şu or men kem şu yoksa da kem şu yoksa da kem şu yoksa da ye tambus yeti mi duyu Wan men kempo yun suju ngati gomata temi ju do tambu dike ju de wan koni bakada sei tambu ta sei ju bakada koni di wazin wala choko choko de tambu kuri dika koni saman ku don ju do bar la ju dika ni mori ni ju de dishal pi kem chiksi ju ya ta kapa ju sei ni ju dishal fon sen la di kemping acha ju ta ya kempo ati kem chiketu ju Lai kem chiketu sun pe ati langari diri Bana dikem pen bakada çok zanza şunu be sen nju yun ati aju dika çobar pe yeri en sujua bana tinu ju ati kem çiket pin payo kem çiket ju ma ingar gui ta eta eti langari sin ba tinu ju kem sa ju ma ju dika kem pe hedar sab se pa eti ati sen bunu şikayet des Hedar canlı hedar zerin hey hedar neyri med zeriz şikayet dökün. Ben hayat koşultan. Ooo ben sağ sönme bir şeyle dük bir hedar ince yok. Hedar hayal edin. Ya bu sen burada var ya çöğün. Dikayı Fransız kardeş.
Tana harca mı kaka kuangala mayende? Acha, çalı ne tiki inci o ne? Maye bunu şu an kerel nasıl? Ne kadar ziti yan kemci kejude? Maksatlar sarı kaka kadar minga su. Ne zaman? Ne zaman? Ziti kemci minga tane. Acha bir şey para. Ona jude. Ne kadar isin? Hey langari diye kadar. Orfan sabr sabr. Niye çıtan sabr? Eri avamla. Ha sabr, pehla pehla na. Mitha çeğe gari tüm batas. Do bal langa kola. चावल से बेहतरीन बेसिस्टर से तरतीब सिका और बिरानी टेप पे से दो जो से चैंपियन सर दो संग आ होले नमकीन चे गा रे नमकीन चे गा रे तानी बोले तानी यो इंशाल्लाह ये चीज उस पिंसर दो से दिका दिका आया इस गोपी अपुन इस सिक्योर पिंसर सर अच्छा जो दो ने मेटा सिका आया दिके शो से बिरानी महज ये के तान से जो स्पी थाली बटर आया दिका Ya juga. Yang asli. Asli nanti kempo mixin tu juga. Di siapa mantal pa? Eh, jarak terkomuasi juga. Komuasi. Nah, tu saya kempi cuci ka. Duki tan juga. Nah, ni sekarang paspor pun kamera itu pun juga. Naya asaga dekat ni mixer lagi. Mantal pa nanti. Marshall kau sejuk. Naya. Naya komuasi net pun dia. Naya ini sekarang kau kita sejuk. Ya. Atu sen pa. Si masuk. Yang kempo asih mati lah. Mana susu net pun aku komuasi mila. Ça komet pe şubar pe ta kapı onu dedi. Yeti yeti kamizde gambi dedi ki dal farında hute bize çan diyor. Kol aşı mesela aşı mektup düştü. Lapin kore kore. Lapin lapin.